Minu nimi on Jüri Järve ja ma esindan MTÜ-d Ligipääsetuse Foorum ja räägin teile ligipääsetuse rakendamisest Eestis. Olen ise ratastoolis üle 20 aasta, hariduselt ehitusinsener ja ligipääsetusega tegelen ka üle 15 aasta. Ütleksin seda, et ligipääsetus ei ole mingisugune abstraktne mõiste, üldine ja mitte mõõdetav, vaid vastupidi, ligipääsetus on väga hästi mõõdetav ja selle väljenduseks on Eesti puhul konkreetne seadusandlus, kus see kirja on pandud. Seadusandlusest on oluliselt 2 ehitusmäärust, millest üks määrab ära projekteerijate vajadused ja eeskirjad seda, et ehitusprojekt peab sisaldama ligipääsetuse osa ja teine on ehitusmäärus number 28, mis on põhiliselt mõeldud kõikidele teistele projekteerijatest, ehitajateni, omavalitsustöötajateni, mis sätestab ära siis erivajadustega inimese ligipääsetuse nõuded. Selles seaduses on kirjas või määruses on kirjas siis erinevad suurused, nõuded ruumile, hoonetele ja muudele sellistele osadele, mille järgi siis kas siis peab hoonet projekteerima või ehitama. Juhendmaterjalidest, mis on abiks nende ligipääsetuse nõuete elluviimisele, peaks nimetama võib-olla 3 juhendmaterjali. Esimene oleks juba ma arvan, ligi 10 aastat tagasi valminud Astangu keskuse poolt ligipääsetavast keskkonnast, mis annab väga hea ülevaate kõikidest ligipääsetavusega seotud teemadest, alamteemadest ja kirjeldab selle rakendamist, et kuna tollel ajal oli kehtiv praegusest määrusest eelnev määrus, siis natukene on see juhend võib-olla ajale jalgu jäänud. Teine määrus, mida mainida, on Eesti Pimedate Liidu poolt koostatud juhend pimedatele inimestele mõeldud ligipääsusnõuete rakendamisest. Seal on hästi palju skeeme ja tekstilist osa, kuidas ühte või teist ala siis ellu viia. Ning juhenditest kolmandana väärib äramärkimist ligipääsetav hoone ja keskkond. See on tõlkematerjal Soome vastavast juhendist ja on käesolevates tingimustes praegu kõige parem materjal, mis sisaldab väga palju hoonete ligipääsetavust selgitavaid märkusi, jooniseid, tekste. See lähtub küll Soome vastavast seadusandlusest, kuid meie riigid ei erine üksteisest nii palju, et seda mitte arvestada. Nüüd ligipääsetuse rakendamisest oluline punkt on, kuidas seda omavalitsustes ja kohapeal rakendada. Selleks on nüüd omavalitsuste ehitus- või planeerimisosakondades siis olemas sellised menetlused nagu ehitus- ja kasutuslubade menetlused. Ehitusluba loa menetlus seisneb selles, et vaadatakse läbi projekt ja projektis sisalduv siis antud võtmes siis ligipääsetuse temaatika ja kasutusloas on siis tegemist juba projekti järgi ehitatud valmis hoonega, kus siis järelevalveametnik peaks kontrollima neid ligipääsetuse lahendusi siis valminud objektis. Et oleneb omavalitsusest, on see olukord väga erinev üle kogu Eesti, et oluline on märkida või esile tuua Tallinna linna, kus sellega tegeletakse juba üle 10 aasta ja aastast 2014 on tööl spetsiaalne inimene, ligipääsusspetsialist, kes siis nende ehitus- ja kasutuslubade ligipääsetuse nõuete menetlemisega tegeleb. Ma arvan, selle aja jooksul on läbi käinud tuhandeid ja tuhandeid projekte, kus siis neid nõudeid on arvestatud. Ligipääsetuse rakendamise üks oluline moment on Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ameti tegevus ligipääsetuse valdkonnas. Aktiivselt on nad sellega tegelenud viimased 2 või 3 aastat, kus siis TTJA lühendina menetleb siis valminud hoonete või olemasolevate hoonete ligipääsetuse nõuete jälgimist siis kas siis ehituskäigus või olemasolevate korral. Nende tegevus on pisteline,
aga minu teada kõik uuemad ehitised käivad sealt nagu läbi. Ligipääsetavuse nii-öelda arvestamise veel üks oluline moment on ligipääsetavuse auditid. Neid teostavad siin eriala või puudeliikidega seotud MTÜ-d ja selle ligipääsetavuse hindamise vormis nagu hinnatakse ümbruskonda ja hoone siseseid olusid nendele kehtivatele nõuetele vastavalt ja tellija siis saab teadlikuks, mida ta peaks paremini tegema või muutma, et see ligipääsetavus oleks seal tagatud palju paremini.